Iqela leFront-Runners lithi iCookhouse Academy ngamanqaku amathathu kwelinye kwabasetyhini zeyona iGugulethu Crusaders kwicala lamadoda labetha iFront-Runners ngamanqaku 2-0 kumdlalo obuthelekisa intlanzi. Yonke le midlalo idlalwa kwibala iBhongweni eCookhouse. Abaqeqeshi abathe baphumelela bathi bachulumancile ngezi ziphumo. I feel very much excited. It wasn't easy, as you say. It was hard, but anyway, we got through. For us, it's something very big. It's a very big achievement, and we only thank God for being with us all the way, from Saturday until now. As much I would like us to play away, not only Somerset, to achieve something else, something big. Oh, sometimes we go to Joburg, but some of our girls go with the boys. But I would like to ask to have something very big. Amajabule kakhulu after winning the game, and achieving the goal yethu. Goal yethu was to win the tournament regardless of the circumstances, and we stick to the game plan. Sadlala igame enhle kakhulu, saba kwilitheli, and then sakwazi ukwenza the changes for everybody to get around. So the atmosphere is grand eKambeni as we speak. Ukapteni weGugulethu Crusaders uthi beliqela basebenzisene. Kamnandi kakhulu ngenxa ba udala sisebenza ingxaki every day isijima every day kusasa emini okusebenza so umsebenzi wethu ngokugqityiwe ngokusebenze kakhulu for balapha and besiyazi into ba ifinal sizoyiwina na kanjani thitha lukhulu kakhulu because ne families zethu sijonge kuthi emagwethu so nazo xa sifika emagwethu siyavuya. So nathi siyavuya, wonke umuntu uyavuya, iteam iyavuya nami. Bazobayavuya kakhulu leniba ilapha ihambanga. Ndiyavuya nami intoba proud intoba ndibe ngicaptain and sihleli nayo apha ndiyavuya kakhulu ba. Abaqeqeshi bathena nangona amaqela abo abethiwe bathi amaqela abo azamile noko. I'm not happy, but at the same time I'm happy because this is the underdogs in this tournament. A lot of people did not believe that we were going to reach this stage, so we surprised a lot of people to reach the final of the GPV tournament. So I'm happy at least with the performance of the boys up to this stage. Mhlekazi wami ndiziva ndibhad kakhulu. Yes, imbangelo nto leyo is just because of ndifumene i-3 injuries before i-tournament like uZikhona Jali no Iviwe so that iyandibetha kakhulu because of the key players zami ezibe ndiwine ngazo last season tournament ibikhona ekumila kunje. Now iyandibetha kakhulu loo nto leyo. Next to me now I'm being joined by the member of the IMS, Mr. Lifa Paskit. He will tell us what it means for them to host such this event or to sponsor this event. Thank you so much, Linge. It means a lot to us to sponsor an event of this magnitude because it shows us as a company that has a human face, that is in touch with what is happening in the country. We're not just about profits, but we're about having an impact where we operate. So we're doing it for the 3rd time now. Fortunately, this year we were joined by other parties, which makes the impact even greater. Kwabasetyhini iqela eliphumeleleyo lifumene indebe, iimbazi zegolide kunye nama-10,000 eerandi ze yona iCookhouse Academy yafumana iimbazi zesilivere kunye nama-5,000 eerandi. Kwicala lamakhwenkwana iGugulethu Crusaders ifumene indebe, iimbazi zegolide kunye nama-20,000 eerandi ze yona iFront-Runners yafumana iimbazi zesilivere kunye nama-10,000 eerandi. Kwindaba ze-MPK TV ndinguLinge Gcwabe eCookhouse eBhongweni. Wow! Well done, Crusaders.